Mille järgi võiks valida lapsele telefoni, on kindlasti suurus esiteks ja teiseks, kui palju ta mida kasutab. Eks kas ta teeb ka pilte, kas ta kasutab interneti, kas ta mängib. Eks siis tüüpiline laps ikkagi mängib. Ja tal peab olema ekraan piisavalt suur, et ta saaks seda interneti rahulikult kasutada, aga samas piisavalt väike, et ta saaks seda endal käes hoida. Selle jaoks on meil näiteks Huawei Y5, mis on siis meie Lotte telefon. Ja Lotte telefon siis tuleb kaasa selliste kantega. Tal on kaamera ilusti olemas, nii taga kui ka siis ees. Menüü poolest on ta siis Android telefon ja ta on puhtalt eestikeelne, ehk siis laps sellega kindlasti hätta ei jää. Kui lapsel peaks olema siis pisut rohkem vajadusi, et ta tahab ka teha korralikumalt pilti, tal on vaja suuremat ekraani, siis on Huawei P8 Lite. Ehk siis ta on väga hea telefon, igal juhul võin teda soovitada. Sest samamoodi eestikeelne menüü, kaamera on parem, aku peab ka nüüd rohkem vastu, et laps sellega hätta kindlasti ei jää. Ja veel, mida võin pakkuda, on Samsungi telefon. Eks igal ühel on enda eelistused erinevate telefonide suhtes. Mina võin soovitada ka Samsungi telefoni, mis on natukene lahjem Huawei P8 Lite'ist, aga ta teeb kõik oma toimetused ilust ära, nii et mingeid takistusi ei peaks tulema. Lastel on erinevaid variante, kas nüüd võtta sinna ümbrised ümber, ehk siis juhul, kui läheb välja mängima, võib midagi juhtuda, paneb ümbrise või siis soovitan kaitseklaasi. Ehk siis kilel ja klaasil on vahe, ehk siis klaas võib aidata, kui telefoniga peaks midagi juhtuma, et kukub näiteks maha. Et võtab ära nii-öelda selle väikse põrutuse, mis siis ekraanile peaks midagi liiga tegema. Aga teine on siis lapse enda kasutus. Et kui nüüd laps läheb näiteks Google Playsse, mis on Androidi puhul väga tavaline, siis on selline, ütleme, valik olemas nagu vanemlik järelvalve. Ehk siis lapse vanem saab panna piiri peale, kui palju ja mis rakendusi saab ta alla laadida. Tahvelarvuti puhul meil on samamoodi Lotte versioon olemas. See tahvel siis siin. Tema on nüüd ka pisut väiksem, kui nii-öelda tavapärased tahvelarvutid peaks olema. Ehk siis 8 tolli. Samamoodi pildi teeb ära. Tal on ka piisavalt mahtu, et kõik mängud ilusti välja mängida. Plus tale saab ka vajadusel panna mälukaardi juurde. Et see siin tulebki kaasa siis Lotte kaantega ja erineva sisuga muusika, pildid, videod. Ja on ka teist valikut, mis on pisut siis suurem. Ja tema puhul siis põhimõte on tal sama, aga siin on tegemist siis on Huawei tahvelarvutiga ja tema puhul jällegi teeb kõik toimetused ära. See, kui kaua lapse käes nutiseade vastu peab, oleneb lapsest endast. Et kui laps ise suudab teda kaitsta, ehk siis ta ei pilla teda maha, ta ei võta teda tuši alla kaasa ja ei ole ka õues sellega vihma käes, siis võib ju loota, et üle kaaste kindlasti peab vastu. Aga jällegi, lapsed on erinevad, et kui lapsel ilust ära rääkida, mida, kuidas kasutada, siis vastavad sellele peab ka see seade vastu. Lisavidinaid, mida näiteks nendele seadmetele juurde võtta, võime soovitada akupanka. Akupankasid on erinevaid. Minul siin on nüüd kaks erinevat akupanka, millest nii palju öelda, et Belkin ja Rumos. Ja selle Belkini puhul on selline eelis, et me teame, et ta laeb ka iPhone'i. Ehk siis kui lapsel peaks olema või kas või endal peaks olema iPhone, siis tema kindlasti seda laeb. Rumosi puhul tal on see võimekus olemas, aga tal on siin kaks erinevat pesa, millest üks on võimekam ja teine pesa, millega laadida, on lahjem. Ehk siis ta ei lae nii kiiresti täis, kui see Belkin oma võiks laadida. Lapsed on küll kõik erinevad ja neil on ka erinevad vajadused, aga selle koha pealt me saame ju ka kindlasti aidata, siis võite julgelt meie esindustest ka läbi tulla.